Bir yandan insanlığı milyonlarla sayılmayacak kadar kesen kara veba, diğer yanda sokaklarda durmaksızın dans eden kadınlar, çocuklar, yetişkinler. Ayakları kan, yüzleri acı dolu. Onlar neden dans etti? Neden durdular? Kara veba ile 1518'deki Strasbourg dans çılgını arasında bir bağ var mıydı? Yoksa bu iki ayrı felaket mi? Bugün konuşacağımız iki şey tarih kitaplarının en sert başlıkları altında ayrı ayrı durur. Ama bir araya geldiğinde nedenlerini, insanların o dönem yaşadığı korkuyu, inançları ve çaresizliklerini düşündüğümüzde birbirlerine dokunan hikayeler ortaya çıkar. Şimdi birlikte geçmişe, Avrupa'nın karanlık yüzyıllarına doğru gidelim. Kara veba tarih kitaplarında kara ölüm diye anılır. Görsellerde gördüğümüz uzun cübbelerle bürünmüş, gagalı, maske takan doktorlar, sokaklarda dizilmiş ölü yığınları, terk edilmiş evler. Bunların hepsi dönemin insanları için sıradan sahnelerdi. Kara vebanın Avrupa'daki büyük dalgası 1346-1353 arasında yayıldı. O dönemde dünyanın 475 milyonluk nüfusu içinde yaklaşık 100 milyon kişinin öldüğü gibi dönemin bazı kaynaklarının aktardığı çarpıcı bir tahminden söz ediliyor. Veba kent yaşamını kökten sarstı. Böyle bir durumda halk öfkesini ve korkusunu dışa vurdu. Müslümanlara, Yahudilere, yabancılara zulüm oldu. Doktorlar ve din adamları ön saflarda çöküyor, toplumun güveni paramparça oluyordu. Korunmaya yönelik önlemler, kent temizliği, içeri giriş yasakları, sağlık önlemleri. Ancak bunların çoğu etkisiz kalıyordu. İnsanlar ne yapacaklarını bilmedikçe çaresiz kaldılar. Bazıları hastalığın Tanrı'nın bir gazabı olduğunu, bazıları cadılığa bağladı. Bu çaresizlik kültürel tepkiler doğurdu. Ritüeller, törenler, kutsal eşyalara sığınma hatta, suçlama ve linç. Kara veba sadece biyolojik bir felaket değildi. Aynı zamanda toplumsal, psikolojik, dinsel ve kültürel bir şoktu. Avrupa topluluklarının sosyal bağlarını yerle bir etti. Korku iklimi yarattı. Burada önemli bir nokta var. Böyle bir yıkımın ardından insanların ruhlarında derin izler kalır. Bu izler daha sonra ortaya çıkan başka hadiselerin zeminini hazırlayabilir. İnsanların günlük yaşamı değişti. Pazarlar kapandı, yollar ıssızlaştı. Sosyal bağlar zayıfladı. Yani toplum bir nevi travmaya girmişti. Dönemin sağlık görevlileri, dini kişilere, hekimlere ve halk liderlerine büyük yük bindi. Ancak hekimlerin kendileri de hastalanıyor, ölüyor. Sarf malzemesi tükeniyordu. Bu da insanların inançlarına daha fazla sarılmalarına yol açtı. Bazen putlara, kutsal eşyalara, azizlere sığınma ve teselli arama biçiminde bulundular. Veba döneminde de suçlamalar arttı. Yahudiler, göçmenler, farklı gruplar hedef haline geldi. Bazı toplumlar salgını Tanrı'nın bir gazabı olarak görüp bunun çaresini kastedilen grupları yok etmekte buldu. Bu da toplumsal gerilimleri daha da tırmandırdı. Toplumlar bu denli büyük travma yaşadığında fiziksel hastalıklar dışında psikolojik salgınlar da çıkabilir. İnsanlar kolektif şekilde anormal davranışlar sergilemeye başlamış olabilir. İşte tam da bu noktada dans çılgınlığı devreye giriyor. Dans çılgınlığı tarihte farklı adlarla anlatılmıştır. Koreye Mani, Aziz John dansı, Aziz Vitus dansı, Tarantizm ve halk dilinde dans vebası. 14. ve 17. yüzyıllar arasında Avrupa anakarasında rastlanmış, bazen aynı anda binlerce insanın genellikle düzensiz ve yorucu danslara kitlendiği anlar vardı. Yani bir grup insanın ani olarak dans etmeye başlaması ve duramaması, saatlerce, günlerce sürdüğü ve sonucunda yorgunluk, yaralanma hatta ölüme neden olduğu vakalar vardı. Strasbourg olayının başlangıcı 1518 Strasbourg 1 Temmuz günü. Hikayemizin merkezinde bir kadın, Frau Troffea. Kaynaklarda anlatıldığı üzere Troffea bir anda sokakta dans etmeye başladı. Önce insanlar ilgi çekmek için yaptığını sandı. Bir süre sonra durum çok ciddiydi. Trofea'nın dansı durmadı, yoruldu ama yine de dans etti. Ailesi yardım istedi. Kimse onu durduramadı. İnsanlar önce eğlence zannetti.
Sonra daha fazla kişi dans etmeye başladı. Kiliseye götürme kararı alındı. Çünkü her şeyin dini bir nedeni olduğu düşünülüyordu. İçine şeytan kaçtı denildi. Olay kontrolden çıktı. İnsanlar sokaklarda, meydanlarda, sürüler halinde dans ediyordu. Ayakta duramayacak hale gelip yere düşenler, ayakları yara olanlar oldu. İlk başlarda küçük sayılar olarak başlasa da kısa sürede ölümler arttı. 1, 4, 60, 200 derken tam 400 can ölümle sonuçlanabildiği belgelenmişti. Strasbourg yönetimi durumu anlamaya çalıştı. Dinen yorumlayanlar ve doktorlar farklı şeyler söyledi. Bir din adamına geçmesi, o dönemin kilise inançları açısından lanetin bir açıklaması olamayacağı sonucunu çıkardı. Çünkü inanışa göre şeytan bir din adamına zarar veremezdi. Doktorlar ise olayı sıcak kan gibi tıbbi bir terimle açıklamaya çalıştı. Bazı yetkililer çivi çiviyi söker mantığıyla hareket ederek dans edenleri daha da çok dans etmenin rahatlama getireceğini düşündükleri için kentte büyük bir sahne kurdular. Öyle ki dans edenlerin rahatlaması için müzisyenler tutuldu. Ne yazık ki bu çözüm işe yaramadı. Müzik daha fazla insanı çekiyordu. Ayrıca hükümet insanlara evden çıkmamalarını emretti. Bu emre uymayanlara sert cezalar uygulandı. Bir yandan müzikle tedavi dendi, diğer yandan cezalarla kısıtlama. 16. yüzyıldaki insanların açıklamaları bizimkiyle çok farklıydı. Çoğu toplum olayı dinsel bir çerçeveye götürdü. Şeytanın içi, azizlerin gazabı vesaire, kiliseler, ayinler, haçlar ve mumlar çoğu insan için başlıca teselli yollarıydı. Bazen insanlar putlara, azizlere sığınıyor, bazen de cadı olduğu ileri sürülen kişiler maalesef yakılıyordu. Dönemin hekimleri humoral teori yani sıvı dengesi kuramına dayanıyordu. Sıcak kan gibi teşhisler vücuttaki dengenin bozulmasını ifade ediyordu. Onlar için çözüm, kan alma, vücut dengesini düzeltme, ancak bu şartlarda bilimsel doğruluktan çok teori ve gelenek ağırlıklıydı. O dönem halk bu çılgınlığı Aziz Vitus'un laneti olarak adlandırdı. Aziz Vitus, sinir sistemi hastalıklarına karşı koruduğuna inanılan bir azizdi. İnsanlar onun gazabına uğradıklarında böyle kontrolsüz hareketlere kapıldıklarını düşünüyorlardı. Kiliseler dans edenleri şaperlere götürüyor, dua ediyor, adaklar adıyordu. Ama dikkat edin, Strasbourg olayı yalnızca bir örnekti. Dans çılgınlığı 14. yüzyıldan 17. yüzyıla kadar Avrupa'nın çeşitli bölgelerinde zaman zaman görülmüştü. Ve ilginçtir ki bu dönemler hep salgın hastalıkların, kıtlıkların ve kitlesel korkuların hemen sonrası denk geliyordu. Peki dans vebası ile kara veba arasında nasıl bir bağ vardı? Tarihçiler buradaki iki ana teoriden bahsediyor. Psikolojik salgın teorisi. Büyük salgınların insanların psikolojisini öylesine çökertmişti ki korku ve stres toplumsal histeri biçiminde patlak veriyordu. Yani insanlar bilinçsizce bu dans nöbetlerine kapılıyordu. İkincisi ise zehirlenme teorisiydi. O dönem yaygın olarak tüketilen çavdarın üzerinde ergot mantarı adı verilen bir zehirli mantar oluşabiliyordu. Bu mantar halüsinasyonlara, kas spazmlarına ve kontrolsüz hareketlere yol açabiliyordu. İlginç bir şekilde LSD'nin ham maddesi de bu mantardan elde edilirdi. Bazı tarihçiler dans çılgınlığını kara veba sonrası toplumsal çöküntü ve ergot zehirlenmesinin birleşimi olabileceğini düşünüyor. O dönemde bazı yaşanmış tuhaf olaylar şöyleydi. 1374'te Almanya'nın Aachen kentinde binlerce kişi günlerce dans ettikten sonra insanlar ellerinde tuttukları hayali yaratıklara saldırıyor, hayali canavarlardan kaçıyordu. Modern tıp bu olayları açıklamaya çalışsa da hala kesin bir cevap yok. Psikolojik mi, biyolojik mi yoksa her ikisi mi? Kara vebanın yarattığı korku mu yoksa mantar zehirlenmesinin kimyasal etkisi mi? Belki de ikisi birden. Ama şurası kesin. Kara veba insanlığa sadece ölüm değil, akıl almaz davranış biçimlerini de miras bıraktı. Peki başta sorduğumuz o soruya gelelim. Bu bir lanet miydi? Belki de lanet insanın kendi korkusuydu. Çünkü bazen ölümden kaçamazsınız. Ama korkunun sizi nereye sürükleyeceğini asla bilemezsiniz. Gördüğünüz gibi tarihin en karanlık dönemlerinden biri olan kara veba sadece milyonlarca insanın hayatını almakla kalmadı.
Aynı zamanda toplumun psikolojisini de alt üst etti. İnsanlar acılarını unutmak için kimi zaman dua etti, kimi zaman da sokaklarda saatlerce dans etti. Belki de bu insanın ruhunun en zor anlarında bile hayata tutunma çabasının en çarpıcı örneklerinden biriydi. Eğer bu yolculukta siz de tarihin derinliklerine biraz olsun dokunabildiyseniz ne mutlu bana. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarınızla bana katılmayı unutmayın. Çünkü burada her hafta tarihin gölgelerinde ilginç ve gizemli hikayelerle buluşuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve merak etmeyi asla bırakmayın. Hoşça kalın.